ritatkala iraga kantun alit. Tuah uning tekénin maplayanan, makedekan lan déwék sebet. Suka duka lintangin sareng-sareng. Sasampunipun akéh arta brana. Kén motor apa? Nén sekali dikit. Kenapa? Ipun lascarya lali tekén titiang. Kéwanten titiang nénten mapineh alit. Rasa tan manut mawit rauh. Oke, Wak. Ada Nengah dini? Ada tuh di tengah. Ah, ada apa? Engkén lo? Ini mulih. Lan sembilang motor cak mulih. Saya kunci apa? Ini sebelum ada. Nah, jadi sih, sebenarnya maksudnya ini motor baru nih. Ngantos titiang nyakitin manahipun rerama. Nyesel padéwékan titiang. Punapi ipun rauh ritatkala titiang sampun jaya. Né mangkin ngiring masawitra sané becik. Mangda prasida manyama sagalak sagilik sabayang tak.